di Debata na mangalehon hahipason di hita saluhutna. Raja nami, tulang na burju, huingot hami do tona ni angka na tua-tua, tarlumobi namborumuna. Molo laho hamu tu huta ni tulangmuna, so tumangihon hamuna. Ingkon sangap do baenonmuna tulangmuna. Siala i boan hamu sipanganon na tabo tu huta ni tulangmuna. Inna namborumuna do tulang na basa. Nuaeng pe tulang na basa, ala adong do huboan hami son songon sipanganon na tabo. Sigati hamu ma jo tulang na basa. Na uli amangboru. Tasigati ma jolo na binoan ni amangborunta. Nunga tangkas be tabereng ro paramboruonta. Di hamu boru nami, siganti hamu na binoan ni amangborunta. Mauliate. Nunga tangkas be tutu siganti hami na binoan ni hamuna pamoruon nami. Toho ma i tutu songon na nidokmuna nangkaningan. Toho ma hamu siingot poda sian namboru nami. Mauliate ma di hamu. Mauliate ma di hamu tulang na burju. On pe di boru nami. Boan hamu ma sipanganon on tu meja kedua. Jala karejo hamu ma, baen hamu ma denggan. Molo nunga adong denggan on pasal, baen hamu ma kabar sian i ate. Hamu sai.